Seolú taspántas alína le déanaí I gcultarlinn mac Adam ó fioch de híthar ón bhichlachlinn, dídean an talamatá air. What's mé gobar an taspánta seo hís fadá hain is fi legan eile de agam hís a limnach. Home merle is dídean ní teach nó bailile bhfuil I gceist meach ach is sort móchán má mhainn tú sáile, má mhainn tú ar de hábhíonn sao nó bhfuil mar sin tatú sáile. Bhí mé brenn ar green graffanna in san nuachtáin agus gomininic just déit mé picture beag a fiocha agus painter mór I inás agus meach tú rá trééis sin rá well tá duine seo táhachtach, tá scéal bhfuil an duine seo táhachtach, tá a chláán a choúidir táhachtach. Ní gágur just na daoine na polytóirí ná na bhuicmóra a chur go féidirling alíní na fééis, féidir alíní na fé gná daoine comá na fiú daoine gan dídean. Bhí mé smuoine ar an dorcadas, tá go leor dorcadas. Go leor na pictóirí rinne mé bhí sé in saníthe. Bhí daoine gan dídean siúil timpeall lead aníthe agus mé ceapa gur sé rógrúma ach ceap mé tá réaltaháin, tá just bu an splanc beag de dóchas. Sin rinne mé sanding ar eise an bhítáman a dhéanaan níos gile. Tá sé ar nóscail tú istí teach an seo agus a brenn amach as beidir goil solas amháin ar leathaid, a sin fáil sin níos gile. So tá clúir levéil éagsúil san picture amháin, tá an solas an céad solas tá an tine gur féidir las atá seomra mthain seo, a muidlinn san seomra a brenn amach. Bhíon talent bheile ag duine ach caiith tú obair agus má dhéonn níos mó cleachta airntú níos fearr dúir ar a chéile. Ba caiith tú just lean an leis. Is alíontar passionanta é ón McLachlan. Chun níos mú óla seáil nó chun seachtar chuid sihir is féidir le dul chuig www.emacl.com.